progresse comme avalé par la forêt. En montant vers la pourvoirie des Trois Lacs, j'emprunte mon embranchement secret. Sur ce chemin, il y a plus de traces d'orignaux que de pneus, et les branches basses des épinettes semblent se refermer derrière nous. Plus que quelques détours jusqu'à notre tanière de tôle tapie dans l'ombre. Une couverture de laine t'attend, bien pliée, au pied de mon matelas. Je te promets une chose. Jamais tu ne connaîtras les chênes. Et je te traînerai partout, te montrerai tout ce que je sais du bois. Un jour, peut-être, tu sauras même te passer de moi. La noirceur s'installe. Les chouettes louangent l'heure des prédateurs. Le poêle ne tarde pas à chasser l'humidité de la roulotte et moi à tuer les maringouins. Elle se faufile jusqu'à mes genoux, ma petite chienne trop feluette pour tirer les traîneaux. Je lui cherche un nom, à cette face de fouine qui, cachée sous la fourrure de sa queue, couine dans son sommeil, rêvant peut-être déjà des proies qui lui échapperont tantôt. Dire que les mochures de chenilles allaient t'abattre. Dire que tu ne verras plus jamais ta mère. Comment te faire comprendre, mon orpheline, que nous serons l'une pour l'autre des bouées, qu'accrochées l'une à l'autre, nous pourrons mieux affronter les armoires à glace qui ne chassent que pour le plaisir de dominer, de détruire. Commencer par te flatter avec toute la tendresse que j'ai et enfouir mon nez dans ta fourrure sentant la paille humide qui t'a vu naître. Il sera peut-être difficile de maîtriser la fougue sauvage qui coule dans tes veines. Mais même si tu restes rustre, tu me protégeras, j'espère, des fêlés qui braconnent et qui ont envoyé trop de mes collègues manger les pissenlits par la racine. Ma chance me sourira de tous ces crocs blancs, côté passager, et fera taire ceux qui essaient de m'intimider. Malgré tous nos gadgets, mon arme de service et l'expérience du métier, ce sont quand même les collecteurs qui sont les mieux armés. Les braconniers ne sont pas les seuls qui me tirent du jus. J'ai pris la décision de briser ma solitude il y a quelques jours, ayant découvert dans le tronc du pommier, à quelques pas de la cabane à sucre, des marques de griffes fraîches remontant jusqu'à la cime de l'arbre, là où dansait au vent une mangeoire à pic-bois pleine de suif. Impolie, la bête s'est goinfrée de toutes les graines tombées au sol, puis dans mes talles de petites fraises. C'est pardonné. Il m'est revenu cette convention du jardinier qui prévoit 3 fois plus de semis qu'il n'espère récolter de fruits. Un tiers pour soi, une part de perte, il reste pour la visite, humaine ou animale, souhaitée ou inattendue, amicale ou affamée. Considérant l'espacement entre les lacérations du bois, c'est un ours adulte, sans aucun doute. Venu tâter le terrain, il reviendra peut-être faire de mes réserves son gueuleton de réveil. Et ce ne sont pas les feuilles de métal qui me servent de mur qui l'en empêcheront. Je cuis un riz à l'agneau sur le feu et dépose la boîte viandeuse près de la petite. Ses yeux fuyants sombrent le danger, puis elle engouffre la poêlée. Tu ne resteras pas maigre, tu prendras du poil de la bête. Comme trop de gens ont déjà nommé leur chien Tilou, Louve ou Luna, je manque d'idées de prénoms à 2 syllabes qui résonnent bien dans le lointain. Que tu peux crier à pleine gorge sans pour autant t'érailler la voix. Une voyelle finale qui porterait aussi loin que l'écho. Yoko ou Kalo. C'est vrai que par les temps qui courent, les K sont à la mode. En attendant que je trouve mieux, elle se nommera Coyote. Ma chienne a déjà de la gueule, se plante sur mon chemin vers la corde de bois comme pour me dire que c'est elle qui doit mener l'attelage de nos provisions de chauffage jusqu'à la roulotte, puis trébuche sur mes bottes de pluie, tombe sur son flanc. Me regarde, espiègle, le ventre offert. Le creux de sa bédaine est doux comme des feuilles de guimauve. Déjà, je m'étonne. C'est fou ce qu'une bête peut apporter comme joie de vivre à quelqu'un qui a si peu de vrais amis dans la vie, qui a renié sa famille et qui a l'intuition qu'à sa naissance, ses vieux sont partis de l'hôpital avec le mauvais bébé. J'ai fouillé albums poussiéreux et arbres généalogiques. Peut-être que tout s'explique. J'en garde la preuve dans ma poche, contre mon cœur. Un tout petit bout de femme se tient bien droit à côté de son imposant mari sur la photo jaunie. Yeux en amande, cheveux tressés, mocassins aux pieds. Lui, dans son habit de trappeur, pipe à la main, grosse moustache, front haut. Accroupi à côté d'elle, de son regard qui transperce l'image, l'air de dire « Sauvez-moi quelqu'un ». Mon arrière-grand-père en petit bonhomme arrive à sa hauteur, sa paluche velue en serrant la taille de sa jeune épouse, comme si son trophée de chasse pouvait lui échapper.